warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi dengan saya Amelia Serliani. Pada video kali ini, saya akan membahas hal-hal dalam audio yang tidak banyak orang ketahui. Apa itu? Yuk lanjut nonton videonya. Kalian semua tentu pernah menonton film kan? Nah, kalian tahu nggak sih kalau di dalam film itu ada suara-suara yang dibuat yang padahal bukan suara dari apa yang sebenarnya kalian lihat. Suara itu contohnya suara ombak, suara derap langkah kaki kuda, suara derit pintu, suara hujan badai, dan masih banyak yang lainnya. Nah, suara itu sebenarnya dibuat setelah proses produksi film selesai. Tujuannya adalah untuk membuat suara-suara yang dihasilkan menjadi lebih detail. Suara-suara ini disebut dengan Foley effect. Foley effect adalah sound effect yang ditambahkan ke dalam film saat pasca produksi. Foley ini dibuat oleh Foley artist di dalam Foley studio. Di dalam Foley studio terdapat banyak sekali hal yang dapat menghasilkan suara-suara tiruan dari adegan yang ada di dalam film. Tanpa Foley, film akan terasa sangat kosong dan sunyi. Nah, dengan adanya Foley ini, film akan terasa lebih realistis dan nyata. Foley juga digunakan untuk menutupi suara-suara yang tidak diinginkan selama proses produksi film. Lalu, bagaimana sih Foley artist membuat Foley effect? Nah, misalkan Foley artist ingin membuat suara pukulan atau suara pecahan kaca, maka dia akan mencari benda-benda yang memiliki suara yang hampir sama dengan suara yang ingin dibuat. Lalu, sebelum melakukan rekaman suara, Foley artist akan menonton film yang akan dibuat rekaman suaranya berkali-kali atau berulang-ulang. Di dalam studio Foley terdapat alat-alat audio seperti mikrofon, mixer, layar, dan masih banyak lagi. Nah, untuk membuat suara yang diinginkan, Foley artist akan melihat layar, lalu pada saat tiba suara yang akan dibuat itu dipertontonkan di layar tersebut, maka Foley artist akan merekam suara tersebut dengan mikrofon. Setelah itu, suara yang dihasilkan akan masuk ke dalam mixer dan kemudian diolah untuk mendapatkan hasil yang diinginkan. Okay, Mary Jo. Here we go. Contoh benda-benda yang digunakan untuk membuat Foley effect ini misalkan sarung tangan. Sarung tangan ini digunakan untuk menghasilkan suara kepakan sayap burung. Lalu selanjutnya ada lempengan logam. Lempengan logam ini bisa digoyangkan dan akan menghasilkan suara gemuruh. Nah, itulah tadi contoh-contoh dari Foley effect yang dibuat oleh Foley artist. Oke, demikianlah yang dapat saya sampaikan pada video kali ini. Semoga ilmu ini bermanfaat untuk kalian, terutama yang baru mengetahuinya. Oke, saya Amelia Serliani undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.